Ko te whakapakari tinana me te whakakoi hinengaro te hua nui ki ngā kōhungahunga o te puna reo me te kōhangā reo kua puta ake i te kaupapa He Pī Karere. He kaupapa nā ngā rōpū o Toi Tangata me He Oranga Poutama. Ko wai tēnā e Tangaroa. Tangaroa. Hea te Koinei te hōtaka He Pī Karere hei āwhina i te huna kōhunahuna te whakapakari ō rātou hinenaro, i a rātou wairua hoki i raro i nā whakaakorana tuku iho a rātou mā. Kare tētahi tino hōtaka kua whakarite mō ngā tūmomo wāhi pērā ki ngā kōhanga reo, ngā puna reo. Nā tērā i tino hiahia mātou te whakarite he hōtaka Māori. Nā reira, titiro mai ki a Matua, ka pupuhi te poro. Ko Dario Penetito Hēmara tētahi o nā mānai o He Orana Poutama me Toi Tanata i whakaaro ake e toru tau ki muri kia hanāia i tētahi kaupapa pēnei hei arataki i tēnei reana. Ko tō tātou tino whāinga kia ōrite ngā mahi o roto o He Pī Karere ki ngā rā ia rā, ia rā o ngā tamariki mokopuna. Kua pakari ngā kaimahi hoki, nā te mea kua ako mātou ngā kaimahi ki te whakaako ai ngā tamariki mokopuna. Kaupau tahi! Hoi! Otirā, ko Puawairua Te Kohana Reo tētahi o nā kura kōhunahuna 30 o Tāmaki Makaurau, ka whakaakonia ki nā mahi a Rēhia me Tānerore i raro i nā manako a te Manatū Hauora, ā, kia puawai ai te māramatana o nā tamariki nei i mua i tā rātou wehena atu i te puna ako. E iwa nā wāhana kaupapa ka whakaakonia ki a rātou ia rā pērā i te whakatipu kai, ā, ko te wawata nui o Hipi Kārere kia rononui ai tōna paina ki te ao. Tōku tino hiahia kia taea tēnei kaupapa te hāpai i a rātou ngā iwi taketake ki te whakapiki i te oranga o rātou ake tamariki. Tahi, rua, toru, Hipi Kārere! Tāroi Black, Te Kāea.